El vuelo, que partió a las 9:27 de la mañana de hoy con rumbo a la ciudad de Miami, regresó a la plataforma del aeropuerto Rafael Núñez a las 9:54 como medida de precaución, luego de que el capitán se percatara de la presencia de una luz de alarma. El vuelo de Avianca transportaba 72 pasajeros y 6 tripulantes, los cuales no sufrieron ningún percance. En un comunicado, la aerolínea informó: la aeronave, que cubría este viernes el vuelo 034 en la ruta Cartagena-Miami, debió regresar al aeropuerto Rafael Núñez de la capital de Bolívar como medida preventiva tras presentar una indicación en el sistema de presurización. Los pasajeros fueron desembarcados sin novedad y trasladados a la ciudad de Miami en otro vuelo previsto para la 1:30 de la tarde.